Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Miriam Zaval y quiero compartir con ustedes mi experiencia con el tema del bruxismo. Las personas que padecemos bruxismo sabemos que es algo muy doloroso, difícil de llevar, complicado. La verdad que cambia mucho la calidad de vida cuando hay un bruxismo severo como es en el caso mío. Yo sufría muchos dolores de mandíbula, de cuello, de nuca, la espalda, eh, eh, ni hablar de piezas fisuradas, cefaleas. Dormía muy mal, por lo tanto me levantaba muy fatigada y siempre estaba en constante arreglo de algunas piezas dentales que estaban en malas condiciones, y así estuve muchos años usando un plano de relajación, como le llamaban. Y bueno, fue así cuando llegué a la consulta del doctor Vladimir Glasinovich y comencé mi rehabilitación. Primero arreglando todo lo que era el tema de las encías, que estaban bastante mal. Posteriormente algunas caries, algunos dientes fisurados y también extrajo muelas del juicio. Finalmente confeccionó las férulas terapéuticas y la verdad que llevo aproximadamente 2 meses usándola, y desde el primer día que yo comencé a usar estas férulas, los cambios fueron significativos. Yo la verdad que prácticamente no tengo ningún dolor, muy pocas molestias, duermo toda la noche, la férula no cuesta acostumbrarse para nada a ella, todo lo contrario, yo la uso a veces en el día, cuando estoy frente al computador, frente a la tele, porque la verdad es que los beneficios son muchos. Yo siento que mi calidad de vida, la verdad, ha cambiado positivamente, así es que yo los dejo invitados a que ustedes hagan esto, tomen la decisión y se hagan una rehabilitación y aprendan, porque primero que nada, la verdad es que lo primero que hay que saber es de qué se trata el tema del bruxismo, y desde ahí empieza la verdadera rehabilitación. Así es que atrévanse, háganlo, porque lo único que van a obtener son beneficios para ustedes, y créanme que es verdad. Vale la pena pasar por todos los procesos hasta llegar a la férula terapéutica, que en realidad soluciona a mí por lo menos en un 70, en un 80% mi calidad de vida. Así que los dejo invitados y que estén muy bien. Muchas gracias.